nya parentis jintis di ale casa na fala bos tudo mantenha como que não na papia com bos que lá que é doença que está no mundo sim que jintis tudo se vê como não capo de nada na quel como é que até nem ensino mas não pude tomar cuidado que ele bos naquela do que não na papia não que jintis tudo como a povo bata dan outro mundo si bo sinta na paka bo tiu na un causing bota sinta dus patrice bota lundi utrum bokado kuma si bo fasiki la insha allah si deus judano e kana be e duens kana panya bos kuma es kuna toma ma u kana panya na sin asin kuna fasil asin kuna entrandal asin kuna entrandal si una tral tame kamu pega assim assim com uma face assim com uma face outra se o bai na porta não um caosim o tato manzelo o laba bumon o tava com sabão o laba bumon para que o entra com porque o sai na manga do lado para o bang bai da outro mon sim para cablente se o cabaquela também o tato manzelo zero ona twil na bumo o tokal na si si u bay da fala outro montanha e kana kaple mo no totu mo cuidado pa deus judano e garçamento po jinti studio no na fala garande studio pa no garça pa deus judano a paka eduense pega ningi eduense a kuma i rapido na pa mata alguém si u tela outro duense se eduense pa nyao son kuma ona bay on a mouru mo na toto mo cuidado que ele amin cedo tomon sane instana sous comité ale casa di yof que la na fala bos tudo mantenha cada king pa deus capline nano insha allah si sabe deus muito obrigado.